Yeah. Cash G nga pala ng Etibac. Pasensya na sa mga rapper na hindi namin matatapakan dyan. We started with the shit, bro. Maganda na kayo ng mga payong dahil magpapaulang kami ng mga bars. Kinalit nyo yung natatagong dragon ni Cash G sa dibdib. Siguro, ito na yung oras para ilabas na to. Something I came that I pulled. Celebrate I came that I beat. Something I came that I pulled. Then I said I said I came that I beat. Said I made a bow low. Said I made a countdown. Did I feel like kids in the middle? Said I made a kid, I made a kid, I made a no. I did it, I said I made it on that. Like the voices and laughing, and let's see my like it on a big up on that. Something I came that I pulled. Then I came that I feel like I go, but I go. Said I made a kid, I said I made a kid, I made a kid, I made a kid, I made a bowl. Something I can't get a cute, and I think I said I love it, I made it on a beat. Did I feel like kids in the middle? Said I made a kid, I made a kid, I made a kid. Tangina, ayun sinasabi ko sa inyo eh. Ayoko sana ilabas to eh. Ang problema lang nalabas ko na. Ano talaga laki sa panaga na panaga na chabi laki na panaga chabi na mabuo. Kapte na pailong, kapte na pilaki na pwede na pwede. Kaya na big D, sana malaki na pina big D. Sana pilaki na sana pilaki na pinago na pinago na pinago na big D. Oh, ano, chiri ko na chala. Kaya na po chiri ka, kaya na kinta na ko chiri ka. Lelusis! Tingiran na kayo ni Cash G. Lelusis naman pala to ng Etibac. Talabalasi, talabalabong galaw, talabalasi. Kambalagis, talabong galabong, dalatan, dalabong, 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 salati, dalabong, gababong, mababime, labong, malabong. Kagaladin sa tabong, gagabong, lalabong, lalabong, lalabing, lalabing. Nahirapan ako huminga. Ito, mabilis. Yung letra, tumatatak sa mga bara. Nagalaban sila, paragala, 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 panamig, alam mo. Nagalaban sila, paragala, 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 panamig, alam mo. Ba? Diba kinutungan mo ako sa bidyuhan? Oo, totoo. Tignan natin ngayon. Kalagaban ni Galabagi, kamalagong kumalagi galabi. Mula na binaladu. Lalabog ka mula na binaladu. Ha? Wait lang ha. Brrr. Ano? Tanda mo na ba? Ako yun. Yung bata na yun. Ito pa bulong oh. Kalagaban sa kalabala kamala na magkakamapilalabu. Kalalapin ka kapala na wapalagu kumapilalabu. Aw! Sa lalabu! Kalalabi! Kalalabu! Kalalakaw! Kalalabu! MCOS PH, Pastry Vapors, Kulokoy CB, Cash G, Lelusis. Peace out. Burger sa akin.